Koşu ayakkabılarındaki en üstteki küçük deliğin ne işe yaradığını biliyor musun? Kısa Rehberler serisinin bu bölümünde heel lock tekniğini anlatıyoruz. Çoğu koşucu ayakkabılarındaki bu deliği hiç kullanmıyor ama özellikle uzun koşularda ya da inişlerde topuğun ayakkabı içinde yukarı kalkmasını ve ayağın gereksiz hareketlerini engellemenin en basit yolu tam olarak burada. Ayakkabıları normal bağladığında topuğunun hafifçe oynadığını fark ettin mi? İşte bu hareket zamanla sürtünmeye, su toplanmasına ve ayağının ayakkabının içinde gereksiz yere hareket etmesine neden olur. Bu sorunları ortadan kaldırmak için bağcıklarını heel lock tekniğiyle bağlamalısın. İlk olarak bağcıkları son deliklerden geçir ve birer halka oluştur. Sonra bağcıkları çapraz olarak karşı halkalardan geçir. Geçirdiğin bağcıkları yukarı doğru sıkıca çekip bağla. İşte bu kadar. Ayağın artık ayakkabının içinde sabit, topuğun yukarı kalkmıyor, sürtünme azalıyor, koşu boyunca ayağın daha stabil kalıyor. Özellikle inişli parkurlarda ya da uzun yarışlarda farkı hemen hissedeceksin. Videoyu koşucu arkadaşlarına göndermeyi, yorum yapmayı ve daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutma.